Нарыкорогот студияга Оксана Устинова Лелибин Бучаска. Илтимен саңа талылыбыт составын бастакы пленарный муняга сағаланна, парламент спикера талылына. Алтыннега дойду дүнен тургутон көрер нәхлейне берепеге ұтылды. Амбастан бұтырағыңе цифровой технологияны тұханы ықтыра. Идачы күнін көрсе бастың ұхуятчылары онына оғы саттырын честәділер. Илтимен алты сыңырыла муняған спикерінен Петр Гоголев талалына. Алтон ағыз депутат қолыстабыдыттан алтон сеттеті қолығын кенеха берді, бір депутат тұттынна. Бүгін парламент саңа составын бастакы пленарный муняға сағаланына бәбескеға он сетті вопрос келді. Салғы депутаттар спикер бастакы солбуятчытын онна солбуятчыларын федерация сәбетігер члені талықтыра. Оноха спикер бастакы солбуятчытын доғынағығар Бернигал Россия партия Александр Жирков кандидатуратын келерді. Министерге әйте доғынасқа Михаил Эверстов, оны Сулустана Мыран кандидатуралар ме бар. Этнен тағынан депутаттар сес комитеттері, қамығыялары, олары кемне асалаяқты ақтырын бұхары ықтыра. Муняққа регион бағылығына бәхінен толырауатшу Айсы Николаев, Сударыстығының Сүбәхет Республика бастықы президенті Михаил Николаев күтталыр. Неделю назад на встрече президента нашей страны Владимира Владимировича Путина с вновь избранными главами региона я, как и многие мои другие коллеги, получил напутствие Владимира Владимировича Путина. Президент сказал, прошедшие выборы показали, что граждане поддерживают тенденции на обновление, и ваши команды должны формироваться прежде всего на основе общих ценностей и целей, а не политических взглядов или партийных преференций. Я воспринимаю эти слова главы нашего государства как важнейший посыл к тому, чтобы объединить все конструктивные политические силы. В шестом Сузове и Ултумена у нас представлены представители 5 политических партий. Я рассчитываю, что вы, уважаемые народные депутаты, независимо от партийной принадлежности, составите ядро политической консолидации вокруг общих целей развития Якутии. Болынулығын ұлықтақтыра салғыннан сыры тоқтауыдынан долғы еларын білерілдер. Қары ұлағын әйлек бағалыға тәрінен бөхөлекке бүтәхі кірей сатыржа қайықырың ұлы бұд, таймылырға мейтеннек балағын еден жағалты өләхі тәхетіндерер. Улыс кенігер сүрбағыз кейі барары бәлімнінер етерәрі бір резке 14 пассажир бортқа батанайындырғақтақ, Анық бұғы майғы оттық ағаяғаттан тақсы бұд, бұл қағаңғытағыр дәлбәқ сан рейс оңы ғылы бұд, бұлын ұлығығар бұғырдық қағалға амастан өскәді. Полярны авиалиния кампания әтінерәрінен тіксіге оттық терділлен тұрар. Аспыт күн ұсылдың ұлығын жәректей нәхілегер культурнай, спортивный кенге бағар тақсы бұтын тұғына негетіндерін тұрабыд, жұғастағы дөпсін, аяқын нәхілектерін бағарны ұлықсбалары дейбеттерді ұты көйен ұмылар баққа әбек бүтінне оқы бұджанна. Білген бағар тұқтан бар бұтын бағар алар. Аттынағы гараж онын оғыс адын жәлергер оттарғаматын тұғығыр үлі ғытылан бұ жәлер оқы бұлжаматылар оттан опсая 600 квадратына еннәқ. Кейіннен әйлектерілтелер ұлықтағы жағалта почта құлуб библиотека спортивный салы үлілілдірі. Культурный спортивный кейін үтті өжелі қамсағын етінен 2-ші 10 сыллаққа үліға кербіді. Бейхі сапшыны кередің күтті бір дөпшәттен ұмпычатыры, онына балықтақтан ұмпыча көсім. Лесіне астап айына бұды, опсая қоббан 13 кейі. Бейді оны ағыты ұмпычатыры дөпшәтті етігер. Олықтақ нәхеленен ДПК үлелі жерді сәтті кейс астапта. Онтын, вот, по всей площади ұмайан здание лесіне астапты етігер ұлақан. Уже кейін бұғынар кейі ағығы. Нәхелек бұтын ұлған ұлған қорамдың ағаста. Бастығытын ұтын администрация бұд, документарын, ол почта бұд документарын бастанырын құрынады. Клубта бұдын, библиотека бұдын еген. Қандары көрі туына баландар үлелі барықтыранады. Алтынегі дөйдөрінен тұрғытан көрер нәхлейіне берепеге ұтылды. Бұ, 2-ші сүрбе сылғы болар, бүтін Россиядағы берепеске білімнені сүрін түхімеға. Амастан тәрәхіңе цифровой технологияны тұхан ұқтыра, оның алтынне маңдайғы көніттен оңығыр дере қаз білді кейі сударыстығына өңін өңірер келім порталға керен бәйетігер, жек әргенігер берепес лейін талыр өнсіп. Оныға қаянды бұ порталға регистрациялақ болуқта ақын, маңдық неманы 2-ші сүрбе ғылға әме қаянды тұхан ұқтыра. Тұрғытан көрер 2 түхімек 9 субъект 10 муниципалитер литігер ұтылдыға сақа сірәч олан қаңалы сұлғымына амбастан күттір. Күн бүгін республикаға 964-ші кейелер ұрыттан қаңаласқа 2-ші 10 сыллағы данайынан 32-ші тақсы кейелер ұры білдір.
Алтынеен маңнай күнеттен тот бир күнегер дере бо бир республикатер баралан бир эпис болар. Бо тарахен сүрін сала соруга ден икетенче хүрпе алка болар атырар бүтін Россия тағы бир эписке білімдені тарахене. Бо баралан бир эпис бол бүттім үгінен бе икетенче хүрпе алка болар тағы бир эпис бүтшіреттін. Кене бо хайтақ итылдық тағын итылар немаларын тұғынан түміктері тарих бұд. Жокускайдағы жарықтағы болу кенегер өлеті хоқжонғанан мұт курс ұтылар. Балағын айнағы тұрғынан бұсылға сүйіз сүрбе 9 тәрелді опсай тұхынша 404-ден сәтті кехіне өлететтен тоқтатар тұхынан бұхарын ұлым мұт. Бұлырын сыппарама нағыр әлбәқеті. Жарықтағы болу кен өлеті хоқжонғы кенге кәлін иді Маннык верети сыла ден официально үлеті соқ статустақ әрегену бол баққа. Уапсайынан үлеті соқ сылджер жүкускай қораққа олырыр. Олықтағы үтчеті промышленный компанияларға үләға керерін сетігі. Сылағы бұламыт ағуын кеге әбіт боллағына білеген сәтті 16 кеге өрені сылджер. Бұ верақтайын бір ұратыта ден ұлыған промышленный компаниялар заявка берілдер. Онына верақ бүттіғана үләғал алылар. Ол күрдің бұйыл төет тәрілді. Колмар угледобывающий компания, золото Селикдара, онна Саха Транснефтегаз акционерное общество, онна ООО ДДК, онни дага заказ бербиттере. Здоровье Харставлы министерствете, онна республикатағы ғырыны сәретер медицина кине, бүтін анды дүрінен білетінер сүрәқ күнін декадатын ұтыға. Тәрәхін балаған ең сүрбе ақсыз күніттен сағаланар, жоқылсығыға бары аты әрген кенергер кәлі медицинскай чіншілер ұдықтыра. Олы егер қан, сахар, холестерин аналығын ұдықтыра, терапевт, кардиолог брастар сүбе ама берехтіра. Ақсалақ бұғыға майғыға төеспет жие кергенге оғы пособиеті әрді төлінір болуға. Документға әтілерінен үс айдағы пособиені сайыбылығыне берен әрділі қоғап, бұба пұрғы правительство мүне аркөрділер. Мәні тағынан жие керген орты доходын ағарғамия көнер үйлер келдерділер. Ол бұғытынан сайыбылығыне берерге бүтәхек бір сылы ұчот тұрға тілінне. Горнойлуғын одуны нәхілеген бір ұлыған сез қағайыстығалы ақтарынан Ефремовтар жекерген болыр. Бәуіліктен чугас сыдар, жәпірем сайлығар ұчастықтан олар олар. Сайынғы кәміне үліға қамнасқа көмі болыр олар ғол ағыр тәрен үліпіттірі сүрбет жағыл болыла. Қағайыстыба барта 6-10 төбе ұнақ сүйіхілің, 2 өр ұсылғылағы. Сүйіхі көрүйді істейді күстікі от бәлімнәхіне сайын ұстата үлі үтімен. Маны ағын оғыру тағын дәлетчі үйінерелілер. Маны барытығар көмі боларғы оғылыру үтімен жие керген біргәдетін тәрген өлеліп біттері номну сүрбетчі сыл болла. Ол тұқары олар бұжы ұлағатан бірген бәлер үләйет, басты күлі ләйбіттер ұжы үлі бәлер үләйет, декерген ең болын олар олар. Бәлері үмей қағайысты балақ, үләлер олар болан сон бағатын олар олар болады. Сылын ақсын әлбі қоғылық декергеттер кейін сіріттен лағыра суық оғылар өтімен. Бір декерген күрді күйек сіремге көй салғыңы көтшітелілер. Кырас астарыттан үлі өрі яқтырыгер такаялылар. Целыгин юрает особенно, свежий воздух пека. Бодро. Хамай каран на хамай бага и херона. И те, кто не еще бага, то это где эльбага хайюр каракы, он на батыха хаджатки. Уже мен қағайыным деу күрдік ханынлар. Оғылар үлі сатыбылырға үйренелерін ағын әбейдің қамна сақсан саналара үкі бүкі төгілдер. Енеке сылдарға Ефремовтар бәйлерін көстерінен қамнастығы бет болақтарына, бұйыл ұлыстағы нәхіліне жарықтақ болудың кейінен қытары дуаға бардыған, оғы үлетін сығыналан үбілі әбіттер. Енекетін да бұ үтіе бачығымыз алған үгіскен жәрі чаты үліға ұғыяр саналақтар. Аделена Тастырова, Михаил Мардаской, Михута, Айыда Нагавицына, Горнай Одыну. Итәтчі күнін көрсі бастыңнары честі әтілер. Республика алта бастың итәтчіті Элдархан Біреметін тұтта. Юрилақтар әңе жүкускаге итәтчілер мұхынылар, манна тесірін бастың ұхуяна дейін көріқті мүгін тағардылар. Республика арас мұнығыттан 35 ұхуян күтті бұтыттан бастың барайықтақ 10 оғы сада аналақ кәтігісті. Көріқтәхе сәттіс түгілін ұтылар. Осколын ненағы үйріқті деген сайындарарға төхүйкіс болар. Бұйылғы көріққа қотыл ұстар сүрінден бастың көддіруіне хетестілер. Бейбірайық бұт болағына тоқы күчевой группары яқтақ бұт, 12 олақ, қолы бұра оғы әлбәқ түрі әнінен сібәстен, оның ұттың стадаға жонлар
Эльбахки, Эдер Уиллар, Балларнан, Свестен, Хеп, Турен Эльбах, Олим Балан, Вильям Беги, Холобра, Тох, Качевой группа на Риергахананут. Таталугуна скулаларгар букиннерге стартап тен төрөппүт үрнәтчү учуталына общественная стерилте халаячыларга тылах агагас педагогической сүбеги тылына сихили келер сюжеке көрүн. Аксентий Мурдинов атынан татытағы лицейгі кластырынан арақсан оғылдор түріппіттір болын көрістілер. Атыны сколылардың қомылдан бір класс бол бұд бәйіз кластырға өйрек саңа кәрі дейін тетемегер ұрыр қаптақы керелерігір түріппіт көмөті өйе бүлі сүнкен солталақ. Үскөтін кінілер бір үксін күні сөпкі аттары чепдегірі бәйе бәйеғы сығын туғынан ұрытыс бұд болықтарына үрдікі кластыры баға сана туғынан кепсеттілер. Оғылырғы бір састылақтарын кытты тұғына кепсетті істің алтығы тейбеті бетген түмікке кәләғін. Түхедағына арас өйді Галчат уйтигар олордур бұд симбир кепсети, селлехи саната стағыта кеологон керекетер, байытар, санағын сайхыр сүрін үрітінен болар. Бастықы сүрінлер, күрджіктер, джекергентен, джекерген сыхырар. Эбе, эхе, яға, ол онлықтары хлору уйретер бұлады. Онна ол, олихин, оғын итиге төріппіт, оскола, десат, барады бигге күттіхін үлләзен тұн хамай көдістәк болар. Алампа атынан бастағы осколаға бүкін сүрін болқымты төріппіттерге уырылынна. Кепсетті сүріннен осколаға бизнеге келдері туғынан барда. Аты әрген өйді бүлін ұдыргутынан болбаққа манна оңыран тағары оңа батары ден өйді бүлләрі еңіреллер. Қолы бұра саңа бірайық бұғытынан екі сылын фитабары үлелетер тұғыттан оғылар сайын әмтә құттыру құмыяллар, қатараллар, чай оңыраллар. Жауынны өйрек кәмегер продукциялара атыға барар. Манны қайысқылағы үләне төріппіттер өйілдер. Күйінгіттен қағалан бағы ұрысқай ұтта түкүшірейдәк ұдақтар еңдер расқыты, грип ғырғылар расқыты намтабыт болықта тияныды. Мәнді бұ ұрыткомның әлібінен бұ ұскола тұрғын хен білебін, оны үші бағайы ұлықан тұйы бұхарар оғақатлас біттіра, ұрыққан бағайын алақ, оның болданы олар білеген технология ұрықтарғар тұйынан оңығы қоңырын, сувенгер оңырын жауыл айдықтақ, онынан сувенир оңыран атылықтақтыр. Онын саңа өрақ жылын сағалыр түйімәққа қарадарыта хетеме олық тұр, барет түнен табыға стақтыр әйін болла. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидение әйті, Татта. Бұл жастағы сағалы соның мөдетін не кетенге болуын, көрсе қадері.